Hai, Assalamualaikum. Kali ini saya akan mengajak Anda semua untuk melihat video cara saya menyemai biji benih tanaman, dari mulai media semaian yang saya gunakan, serta bagaimana cara saya menyemai biji benih dan permasalahan yang saya hadapi ketika menyemai biji benih. Pertama sekali tentunya saya akan menyediakan media semaian. Kali ini saya menggunakan campuran peat moss, kokopit dan sedikit baja organik. Nisbah bahan-bahan media semaian yang saya gunakan kali ini adalah 3 bahagian peat moss, 2 bahagian kokopit, dan setengah bahagian baja organik. Nah, tentunya ada yang tertanya-tanya baja organik apa yang saya gunakan. Okey, kali ini saya menggunakan baja organik yang saya beli di sebuah nursery berhampiran rumah saya. Sejenis baja serbuk, namun sumber baja ini saya pun kurang pasti. Jadi maaf saya tak dapat memberi info lebih detail lagi. Baja organik ini boleh digantikan dengan bahan lain seperti kompos ataupun baja tinja ayam atau kambing yang berbentuk serbuk. Kalau boleh jangan menggunakan baja non-organik seperti baja butir NPK atau sejenisnya. Karena ingat, kita baru akan menyemai biji benih sayuran yang masih fragile. Kalau baja organik sifatnya slow release dan tujuannya ketika biji benih ini sudah mengeluarkan daun sebenar ataupun ketika memerlukan zat atau nutrisi dari baja ini, ia sudah pun tersedia di dalam media semaian. Okey, ini dia media semaian yang tadi kita sudah campurkan, nampak ringan dan peroi seperti ini. Kali ini saya gunakan kaedah menyemai biji benih dengan menggunakan tisu basah. Ini usia biji benih 2 hari setelah disemai menggunakan tisu basah dan nampak dah mulai bercambah. Kemudian saya alihkan pada media campuran untuk semaian yang saya telah siapkan sebelumnya. Yang ini adalah benih sayuran sejenis sawi, kale dan kobis. Dan semakin besar saiz biji benih sebenarnya semakin mudah untuk bercambah. Begitu juga sebaliknya. Ada banyak cara menyemai biji benih selain menggunakan tisu basah. Tetapi kelebihan menggunakan tisu basah ini selain kita dapat melihat berapa peratusan biji benih yang boleh tumbuh, ia juga mengelakkan dari faktor lain yang membuatkan benih gagal bercambah bila ditanam terus ke media semaian. Saya gunakan kaedah ini selepas beberapa kali gagal menyemai biji benih yang disemai terus ke media semaian. Beberapa sebab kegagalan saya sebelum ini ketika saya menyemai benih terus ke dalam media semaian adalah salah satunya menyemai biji benih terlalu dalam. Kemudian ada faktor cuaca karena ketika itu terus semai di luar rumah. Jadi kadang-kadang bila cuaca panas, media semaian terlalu kering ataupun lupa menyiram, dan ada kalanya terlebih siram pula sehingga media semaian terlalu basah menyebabkan biji benih gagal bercambah. Siput, lintah bulan juga merupakan salah satu faktor saya gagal menyemai biji benih terus ke media semaian. Maka dengan kaedah tisu basah ini peratusan gagal itu menjadi lebih kecil. Dan setelah dipindahkan ke media semaian pun, saya tidak meletakkan pasu semaian di luar rumah. Jadi semaian ini tetap berada di dalam rumah sehingga kita boleh mengelakkan dari siput ataupun lintah bulan. Okey, lalu adakah tiada masalah lain yang akan timbul jika kita menyemai benih di dalam rumah? Tentu saja ada. Salah satu masalah yang saya hadapi adalah kurangnya cahaya matahari. Selepas lebih kurang 4 ke 5 hari biji benih dipindah ke media semaian, saya baru perasan semaian saya jadi laggy dan saya menyedarinya agak terlambat juga ketika itu. Walaupun setiap pagi saya jemur pasu semaian di luar untuk mendapat cahaya matahari, ia sudah pun agak terlambat. Mungkin juga ramai yang mengalami masalah seedling atau semaian menjadi laggy seperti ini dan terfikir, bolehkah mereka ni survive? Patutkah diselamatkan atau patutkah memulai batch semaian yang baru? Di video berikutnya saya akan bercerita bagaimana saya menyelamatkan semaian yang lagi ini supaya tumbuh dengan baik.
Dan kalau ada yang boleh memberi saran atau tips yang lebih baik dari apa yang saya kongsikan ini, sangat dialu-alukan untuk berbagi di ruangan komen supaya saya dan yang lain dapat belajar sama-sama ya. Sekian saja video kali ini. Jangan lupa like jika anda rasa info-info ini bermanfaat bagi anda. Silahkan share juga ke teman-teman yang ingin memulakan hobi berkebun. Tak lupa tolong subscribe ya. Terima kasih. Assalamualaikum.